saya juga tahu si Ama sama aja kayak netizen. Bukan, saya mau... Sama aja. Nih, dengerin cerita saya. Tuh, lihat keadaan rumah ini. Rapi kan? Coba kalau saya suka nunggu, gak akan serapi ini, Misal, piring kotor. Kalau ditunggu banyak kan jadi numpuk. Terus acak aduk. Kan jorok ya. Baju kotor. Kalau nunggu sampai banyak kan jadi berantakan. Kan gak enak dilihatnya juga. Nah, iya. Dia itu udah batuk hampir 2 minggu. Tapi kalau disuruh periksa, jawabannya selalu aja. Kan udah minum obat, tunggu aja tuh ntar juga sembuh. Tuh kan, denger nggak? Lebay nggak saya? Capek tahu disuruh nunggu. Ariel Noah juga kalau disuruh nunggu nggak akan mau. Sekarang Ayah ngerti kan perasaan saya kayak gimana? Stop! Guys, menunggu itu tidak menyenangkan ya. Apalagi nih soal batuk, bisa bahaya loh. Kok bisa? Yuk kita bahas. Jutaan orang bahkan tidak menyadari karena sering anggap sepele batuk. Ketika batuk terus-menerus dalam waktu yang lama, maka temukan. Ayah? Di mananya si Ayah teh? Kalah ucil sumput. Ngapain, Cek? Kan disuruh temukan. Jadi saya teh nyari si Ayah. Malengit deh. Oh alah, maksud saya, Cek, bukan temukan suami Ece, tapi temukan obati sampai sembuh. Kayak suami Ece kan, udah hampir 2 minggu batuknya. Jangan-jangan itu gejala TBC. TBC? Aduh, si Ayah jadi lampu. Alah, kumaha sih alamu si Ayah beneran TBC? Saya teh belum siap dengan kenyataan ini ya. TBC teh apa ya? TBC atau tuberkulosis adalah penyakit yang umumnya menyerang paru-paru disebabkan oleh infeksi bakteri yang bernama Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini menular dan berbahaya. Tapi tidak usah khawatir. Tetap tenang, segera ke tempat pelayanan kesehatan dan periksakan. Setelah muncul diagnosa dari dokter, lalu obati dengan tepat sampai tuntas. Jangan takut periksa. Keamanan terjamin karena seluruh layanan kesehatan mempunyai standar medis yang sama. Kemungkinan resiko sudah ditanggulangi. Itu mah saya juga tahu. Lihat aja prokesnya. Saya mah khawatir sama... silau! Maaf, ini siapa ya? Datang-datang bikin silau. Pernah saya alami batuk terus-menerus. Sehari, seminggu, tak kunjung sembuh. Saya bergerak cepat. Saya lakukan pemeriksaan di layanan kesehatan. Jadi, bisa langsung dapat tindakan tepat. Terus obatnya gimana? Gratis? Mami, maafin Ayah ya, nggak pernah denger omongin. Tapi Ayah janji bakal. Mami yang minta maaf. Selama ini Mami nyerocos terus tanpa dengerin Ayah. Nah, kayak gini kan cakep. Nggak perlu nunggu untuk saling memaafkan. Sama kayak batuk. Nggak perlu tunggu-tunggu. Kalau batuk berhari-hari, segera periksakan. Jangan tunggu 2 minggu. Tos TBC, temukan, obati, sampai sembuh.